Pini ke Karbi Anglong first ever Master Chef Challenge pulo. Lake co-sponsored by Karbi Anglong Tourism ahin pen, lapen nelitum Karbi Artist Forum pen dak kacherap do. Lapen pini ke kejutsi angdeng lo, final angdeng lo. Lasi nelitum laso kachepate, ketun kedang kachepate kebi pon athe abangke lapulo. Ilitum thek pon longlo, itum dak local along mata ketun kedang aning hang abang dopikpik, fast food stall tame dopikpik. Lason dak thaksi, itum athe pini ke la amethang akeng pacharjap thek nang pu ajoine si nelitum laso akchep chinghon nai CEM Tuliram Ronghang. Bidi sori pen danglok tangka mahat tame lapen EM, MAC atum nangcherap dun dolo. Lapen itum angbong committee ahin mena bidi sori chepachoi si pini laso angdeng an nangpale longlo. Lapen kadokave atum aphan choro parlo. Lapen isi abangke kachepate pu abang lote itum Karbi Anglong along ke ketun kekan pen danglok kaprek kaprek chepate te itum thek pon longpiklo. Puvoiphit sitame ason kaprek nelitum ahin pen kapaklang pon kangtung la abangke nelitum chingvailo. Itum dak committee angbong chingvai si nelitum pini laso angdeng an nangpachunlo, lake choro parlo kadokave atum aphanta, well wishers atum aphanta. Lasi pamo neli puthot alam ke lapu henlo. Nelitum ketun kedang pu ahok. Badu tame ketun kedang ketheklo mene. Sitame hala ketun kedang pu sitame komane abangke isivet athang ketun pu sitame komane adim abangke ingti dok tahai, komane adim ingti dok tahai, komane adim ke phelo dok tahai, komane adim ke dokde tahai. Lapen danglok presentation. Nelitum lahai kebi pon ke tourism ahin pen nangcherap dun do, lasi mo iphrang kevangji lang pu sitame kethe keding tourism ahin tourist atum jongsi vang ponte kipi kapajir pen danglok itum vanghong men kevang atum ke isi fast food tribal areas visit tanglo pune traditional ri pikpik. Lasi laso angbong ta avarsai longdunpo. Lapen non iphrang lamdon kechitok along ta ilitum dak Karbi Anglong ta five star hotel dopo. Lapen non nelitum karju pon long ateng nelitum aphan birta nangkipi pen ke tourism ahin pen ta isi aning kehang hang atum tourism ahin pen sitame hotel management ahin sitame kacharli ning hang pulo tangte isi scholarship hisap bi ponsi ladak ning hang atum sitame charli dun long, isi voreng avarsai lo lata. Lasi aning hang abang aling pu sitame kevangji lang arni sitame chepate dun sitame lapen non nelitum kamatha pon ke traditional pu ahin sitame ajahak adim along kechokche dokok lang mene, traditional pulote lo langpong ta nelitum paklang pon kangtung sitame apor kaduri ajok bidi sori chepachoi kaduri ajok si pini arni chokchokche pu sitame nelitum pachun ponlo. Lasi kadokave nangcherap dun atum an aphanta kethe keding atum an aphanta nelitum choro pon, chorolo, lasi la-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Laso kachepate pet abangke kechengsi angdeng ahut abangke bang.